Nyang peurumpok ngon lôn Bang Alfian. Ureueng nyan sidroe teuk Bang Wandi. Bang Wandi meunyoe geupeuingat Falui deungoe, karena Bang Wandi na pernah sapat. Gabuk aku peugah lôn. Jadi, tiga dua ga aku peugah lôn. Oh ya, hana peugah lé, oh, aku sabab peue? Aku tapeugah teuma, ada tapeugah dah na yum. Mam nyang lagèe cara Bang Imran Pasè peugah nyoe, soe salah sidroe nyang jeuet naseuhat gobnyan. Contoh lagèe Bang Wandi, nyoe teungoh tamita cara, kiban cara. Adak hana geupeunakheun, geupeugah secara media, jadi ukeue bèk lé that geupeugah-peugah peukara ulama nyan. Ya, ya, hana neubantah. Karena jih posisi meupat, kon hana meupat. Ya, meunan. Nyang ka peugah lé droe tujuan nyang poh bansa. Ulama hana geupoh bansa, gubernur nyang na. Jadi bèk sakét bak ulèe peuubah bagi. Pakon uroe nyoe Abon Haikal lôn ureueng nyoe. Péng ka jih that-that teuma ngon Fadlun. Na masalah seubeutôi jih. Peukara peujuang Aceh Merdeka peue sidroe Fadlun nyang peugah haba Aceh Merdeka dum igob malah tagabong lom, tagabong lom. Tapi nyang ka jeuet keu peusoalan uroe nyoe, keutika ulama-ulama Aceh nyoe dihina deungon bahasa-bahasa. Mandum urusan. Nyang caci ulama bui, nyang peukafé ulama bui. Nyang gai bacut. Ku ka payah urusan awak kah, ka kafé ulama. Nyang ka bantah di kah, ka peudong di kah. Nyang ka boh nan Aceh beusama lom. Nyang peurumpok ngon lôn Bang Alfian. Ureueng nyan sidroe teuk Bang Wandi. Bang Wandi meunyoe geupeuingat Falui deungoe, karena Bang Wandi na pernah sapat dua. Dan bahkan mungkin di Bandung, watèe meukawen keunoe u Bandung nyan, trép keu sapat-sapat inan. Geudeungoe teuma dekat. Nyan di Lhokseumawe Bang Alfian, Alfian Kandang, dosen Unima. Na limboi empat balong nyang peureulèe tajok keu nyan, tayue teugor likot. Teuma meuseu sedangkan teujadi nyoe bak media sosial, bak ruang publik, hana nyang bantah. Meuseu kubantah lôn kon ka meuri that, karena lôn le that ka kubantah gob, jadi bèk lôn sabe-sabe lah. Ka jitanyong lé gob, nyang ka bantah. Bèk lôn mandum, diklaim lôn that, meunan. Payah bantah ya ji. Karena jadi bèk lé bacut. Jadi droeneuh Bang Masri kon ureueng Aceh, sabab hana neubantah. Nyang ureueng Aceh bantah neupeugah tanyoe. Jadi droeneuh kon ureueng Aceh. Hai lôn ureueng Aceh, ka lôn bantah. Mungkin kan hana saboh rum. Teuma meunoe, hana saboh rum ngon ureueng droeneuh watèe lôn saat bantah. Watèe phon-phon kon ka lôn peugah. Adak jeuet bèk tameuceukat peukara ulama. Nyan tameuceukat ulama, peukara ulama nyang bak media gabuk. Nya, gabuk aku peugah lôn. Jadi, tiga dua ga aku peugah lôn. Oh ya, hana peugah lé, oh, aku sabab peue? Aku tapeugah teuma, ada tapeugah dah na yum. Mam nyang lagèe cara Bang Imran Pasè peugah nyoe, soe salah sidroe nyang jeuet naseuhat gobnyan. Contoh lagèe Bang Wandi, nyoe teungoh tamita cara, kiban cara. Adak hana geupeunakheun, geupeugah secara media, jadi ukeue bèk lé that geupeugah-peugah peukara ulama nyan tujuan jih. Jadi nyang u likot nyan ka keuh ubé u likot ju. Nyang ukeue apabila peureulèe di TikTok pun maté ju, meunan lah kira-kira. Peue neupeugah droe peumaté TikTok? TikTok soe peumaté? TikTok droeneuh? TikTok Bang Fadlun. TikTok Bang Fadlun. Kon nyang meunan Bang Imran? Ada peumaté Bang Basri, karena nyang mat droe ka leupah peumaté. Karena kan rekaman layar kan beredar, rekam. Ataupun dengan bahasa lain untuk pemantapan ideologi ataupun untuk kiban tapeugah, doktrin lah. Jadi kon keu umum, Fadlun jak peugah keu umum, nyoe salah. Karena nyang deungoe kan ka hana mandum pro keu GAM, nyang meunan. Kan gunci watèe peugah haba meunoe Bang Masuri. Gunci watèe peugah haba kan, Fadlun nyoe untuk menyalahkan berarti kepada ulama. Padahai di dalam pihak nanggroe Aceh nyoe nyang peubuet kecurangan tentang hukum atau masalah keuangan nyoe jih tetap awak damé, awak GAM nyan. Jadi jih hai teujeuet ipeugah saingan ngon awaknyan, karena posisi jih jeuet takot untuk jih han udép langkah. Jadi dipersalahkan ureueng nyang bekerja-kerjakan bak Indonesia. Nyan hagai. Pakon kamoe hana meusetujukan deungon peurkataan jih di saat dipeusalahkan ulama? Apakah jih tidak menghargai ulama watée di saat peuet di gampông? Nyan agai, seubeuna jih meunyoe untuk neupeugah lagée droeneuh peugah, oh, jeuet tapeuingat watée dahôi atau telepon nyan, bak lôn han setuju, karena lingkungan. Meunyoe lingkungan isemprot, berarti sudah teusipreuk pupuk laén di segi lingkungan cit. Bermakna lingkungan nyoe beudeb lom. Nyan agai. Meunyoe geubantah lé Bang Basri mupok, karena na jieb kupi dua, daripada mupok geuh, iya mantong geupike meunan. Tapi kan kerusakan dan kehancuran luwah meuluwah sampai ke depan nyoe hana teuingat meunyoe Bang Basri. Neukorbankan jih droe sidroe meunyoe adik beungèh ka keu beungèh ka hayat po. Ah, neubantah ayo sigoe, berarti na lah ureueng bantah. Hana jiwa satria. Karena meunyoe tapeugah geutem jeuet keu tuban ngat nyang sidroe han geutem, hana jiwa satria. Karena meunyoe ureueng pike untuk keu lingkungan, untuk memakmurkan masyarakat, untuk pike keu ureueng laén, bèk na generasi deungon sidroe nyoe meuhancurkan atra-atra laén, teutap geutem jeuet keu tuban droe gata istilah jih jeuet korban sidroe. Karena peureulèe beusubur padé, naleueng teutap taböh. Tapi meunyoe untuk padé beudeb, naleueng beudeb, nyang keu lagèe nyoe, hana mangat, ngon, nyang lagèe nyoe. Meunoe Bang Imran, nyoe teungoh tamita kan, soe salah sidroe nyang jeuet peuingat gobnyan, nyang geupatéh. Meunyoe biet jih ka lheueh geupeuingat han geupatéh, jadi enteuk jeuet tapeugah, duek ureueng nyan han patéh. Apalagi ureueng laén, berarti kon droe. Meunan, jadi nyoe teungoh tamita cara ilèe. Hana teusoe peugah tayue peuingat bak Malik, keu Malik ka beungèh geuh. Ha, bak Mualem di leubeh-leubeh lom, mak tho teuma ureueng tuha, tayue peuingat bak ulama, keu ulama ka beungèh geuh. Padahai dasar-dasar geupeudong Gerakan Aceh Merdeka lé Teungku Hasan, ateueh peunutoh ulama, ateueh fatwa ulama. Ha, teumasok ureueng salah sidroe, ureueng Jeunieb, salah sidroe ureueng Barat Selatan, salah sidroe ureueng Samalanga. Jadi, inan lahé maka jih peudong lah Aceh Merdeka. Na meunantang deungon huköm syarak Aceh Merdeka, hana geukheun lé ulama, baru geupeujak lé Teungku Hasan. Karena maka jih geupeutamong peuet boh, tujoh boh meuneumat dalam ideologi supaya tujuan nyoe seuarah deungon arahan ulama. Teuma nyoe ulama gata hina, soe dukong lom, soe meudoa teuh lom. Nah, senjata nyang paleng ampuh nyoe kan doa. Doa ulama, doa para aulia Allah supaya maséh buet. Beudôh ifat lôn jak hina ulama bak media sosial. Teuma nyang lôn bantah mandum, hana mangat lôn ngon Abusyik, ipah hana bla-bla lom, mantong salah lôn cit. Ulôn kubantah ifat lôn, kana carông jih ngon lôn, ka rugoe that teuh kan. Di ureueng-ureueng droen lah laén malaya inan neubantah. Kana jih posisi meupat, kon hana meupat. Nyan meunan. Aceh beusama tajaga, buka mic. Buka mic. Jroh nyang mulia. Puna hai. Uma na mumpu hai lom. Ka bunoe ka na mumpu hai lom. Lagèe su ayah beutôi. Ayah donya. Beutôi droe kan nyoe lam peuingat nyoe teumasok ureueng peutinggi-peutinggi lah ilèe nyang memang sama-sama teurimong ileumèe dari wali kah. Memang kamoe rakyat nyoe karena dihina dikheun keu ulama tanpa neuyue ubé salah karena kamoe keuimanan kamoe inan. Dan nyang dikheun jih walaupun Teungku Pancasila, ulama Pancasila, teutapi nyan gurèe kamoe, ban. Kamoe nyoe sagai meubeuteun. Teubeutôi droe, nyoe bèk ti harapan bak soe jeuet peuingat, ureueng droeneuh nyang di dalam nanggroe ataupun luwa nanggroe, nyoe beuna soe peuingat nyoe. Beuna soe peuingat nyoe, bèk neupreh kamoe rakyat. Kamoe meunyoe toe sika deungon hana meuradong, tapi treuk nyang jeuet korban keu kamoe rakyat. Tapahai pada piasan-piasan ureueng droeneuh nyang tu'oh bela nyoe ureueng droeneuh. Meunan cit droeneuh Bang Basri atau Aceh Bersama. Bèk watèe ka tanyong hana deh bu putra, bèk pura-pura bangai bak buet nyoe bèk teulah. Tanyoe na ribat peugah laju, droeneuh nyang bela, nyang neudukong jih ho rot. Di kamoe pih jeuet meujaweueb. Jadi bèk meupeue meunoe dan meulikot meudeh, seolah-olah tanyoe hana salah. Jadi beujih lah tanyoe, tanyoe ureueng agam kan harus beunyoe agam. Droe keuh pih meuran, bèk nyoe ureueng kritik Malik Mahmud, tapi lôn, bagi lôn, Polem kon. Bagi lôn Polem kon, nyan peukara geuh nyan geupeuteubiet statement teuntang teungku-teungku rayeuk nyan. Nyan lôn rasa hana bermasalah katanya. Dan hana peureulèe pih taneuk boikot berbondong-bondong. Yeh nyang ka poh bansa, neupiké ju nyoe uroe nyoe hana soe boikot. Nah, nyang ka peuseungsara bansa Aceh, nyang ka peucok hasil bumoe Aceh nyoe, nyoe hana lôn kalon dibeudôh bansa untuk dipakat beuboikot. Bahkan rata-rata ho nyang takalon ureueng meulieh ngon Indonesia nyan. Nyang ban bak lôn Polem, sabab meunyoe bak lôn, meunyoe peukara neuk beuboikot bansa, ateueh nama na geupeugah statement bahkan ideologi nyang jeuet tapaké, nyoe han seutuju bak lôn, sibarang gasoe meunan Polem lôn lakèe meu'ah. Oke, jeuet. Nyang ka peugah lé droe tujuan nyang poh bansa. Ulama hana geupoh bansa, gubernur nyang na. Jadi bèk sakét bak ulèe peuubah bagi. Pane nyang meunan? Nyoe ho ka peubandeng. Awak poh bansa soe, awak poh bansa. Ci jaweueb i kah soe awak poh bansa keuneuk deuna lagèe nyoe. Meunoe Polem, bèk salah tanggapi Polem. Lôn hana lôn peuteubiet statement bahwa ulama nyang poh bansa, hana. Cuma lôn deungoe peukara neupeugah keu Teungku Fadlon bunoe. Cuma lôn jaweueb ilôn, pat ureueng nanggroe, bahkan musoh-musoh bansa Aceh nyang ka na i nanggroe, nyang poh bansa Aceh, dumna jai ka keureubeuen nyawöng bansa Aceh. Pakon hana ureueng beudôh uroe nyoe geupakat boikot segala-galanya putroe nyang na di Aceh, bahkan geupakat tulak putra nyang ka peubuat bansa Aceh nyoe merana. Aci seubut nan salah sidroe soe ban nyang keuneuk pakat ureueng Aceh nyoe. Kiban hana jaweueb. Jadi Aceh Meusaboh uroe nyoe kan beda-beda judul jih, beda-beda tupoksi jih kan. Jadi saboh-saboh lé taselesaikan. Nyoe neupeugah peukara inoe di Aceh na ureueng poh bansa walaupun ka damé 19 thon. Nyoe tanpa neusadari lé droeneuh nyoe ka neubri dukungan keu Fadlon. Di Fadlon nyoe karab jeuet, karab, tapi gohlom jeuet, karab jeuet keu musoh bansa, musoh bersama. Ketika ulama di Aceh dimusuhi, agama dimusuhi, dilawan, dicaci mandum, ureueng-ureueng peujak agama, nyoe jeuet keu musoh bansa, musoh bersama. Nyoe neusadari droeneuh. Bèk nak bela Fadlon, nyang salah teutap salah. Ha, meunoe. Hai, meunyoe lawét nyoe cara geupeugah haba Bang Fadlon, cit hanjeuet tadukung pih. Hanjeuet tadukung, karena kon bahasa-bahasa lawét nyoe nyang geupeulheueh nyoe, kon watèe saat nyoe. Na bahasa geuh nyan nyang jeuet tapaké, nyan masa dalam markas. Nah, jameun, nyan jinoe hana tapaké bahasa-bahasa lagèe meunan. Nyan Bang Imran. Sabab peue? Nyan bahasa umum. Sabab lôn kalon kan, dalam sejarah nyoe kan, nyang ubé lôn teupeu meunurot umu lôn kan, hana terkait Teungku Fadlon nyoe nyang membuat bansa Aceh seungsara, maté bansa Aceh, maté ulama Aceh, lôn rasa hana terkait ngon Bang Fadlon. Tapi le that ureueng laén nyang terkait, tapi uroe nyoe bansa Aceh lôn kalon lagèe ka maté suri. Meunan bak lôn nyang mulia. Soe tanggapi nyan? Kon keunan arah pembicaraan uroe nyoe. Arah pembicaraan uroe nyoe kon keunan, Bu, soe nan Aceh Meusaboh. Meunoe jih Aceh Meusaboh. Teuntang ganyang keuneuk peugah haba masalah Aceh Merdeka, ideologi, ya, politik nyan memang le nyang nyoe watèe geujelaskan. I kamoe nyang dinamakan masyarakat untuk ureueng nyang beuet bak aleba nyoe nyang tidak menerima, nyang hana kuteurimong lam ulèe lôn, di saat perkataan nyoe geupeugah ulama nyoe salah. Salah. Teungku-teungku nyoe geupeugah gobnyan geusalahkan. Geusalahkan. Nyan sagai. Nyang hana meuteurimong buet kamoe nyan Aceh Bersama. Paham? Ya. Nyan pribadi ureueng droeneuh, bahkan teuseurah ureueng droeneuh apabila na nyang hana neusetujui. Jadi, neuhôi nyang bersangkutan neudiskusi, bahkan neupeugah, neupeuingat lagèe bunoe. Kan, jadi, jih meunoe Aceh Bersama, di saat watèe taneuk diskusi ngon si Fadlon, karena droe geusudoh untuk membelakan di Fadlon nyoe, jadi adak hana ngon jih, ngon droe geuh akan bisa jeuet cit tapeugah haba. Karena droe istilah jih, jangan menyentuh kawanku, meunyoe bahasa, meunyoe peugah, bèk sentuh ngon lôn. Berarti di saat ngon hanjeuet tasentuh, bermakna droe keuh jeuet keluarkan bahasa untuk meluaskan meunyoe cara-cara untuk peugah haba bèk tupèh dengan perasaan ureueng chik kamoe. Umpama, watèe peugah haba bèk keunan ayah, jeuet. Meunyoe peugah haba, lôn kubi peuluang untuk jih. Meunyoe na debat ngon lôn, meurunoe peugah haba lé, ya. Meunyoe na debat ngon lôn, meurunoe peugah haba lé. Aceh Bersama meunoe, ilôn paleng galak. Bèk ba-ba nan ureueng chik segala macam, meurunoe peugah haba lé. Karena sifat lôn nyan pih kon saudara dan kon keuluwarga lôn. Jadi, horot terkait ngon ureueng chik cara peugah haba, Aceh Bersama. Aceh Bersama, cara peugah haba meunoe jih. Watèe lôn neuk peugah haba ka deungoe. Ilôn pakon watèe di saat droe peugah haba, kubi peuluang. Umpama kupeugah ilôn, di saat neuk peugah haba, ilôn kuteurimong apa perkataan kah, tapi jangan bawa orang tua lôn. Bèk ba nan ureueng chik lôn. Meunoe cit sifat lôn, di saat jih neuk peugah haba, jeuet jipeugah haba teuntang politik atau Aceh Merdeka. Tapi jangan melecehkan ulama. Jeuet. Nyan nyang peureulèe peugah Haji Aceh Bersama. Jadi watèe di saat tutur bahasa droe ka peugah haba, tidak bolehkan untuk, ya, peugah haba deungon droe keuh, droe meurasa teukabô lagèe untuk istilah jih raya-raya nyan, raya that ileumèe dan ilôn serba bisa lagèe nyan. Nah, lôn umpama meunoe kupeugah, umpama, meunyoe peugah haba lôn kuteurimong, tapi bèk ba ureueng chik lôn. Meunyoe masalah jih neupeugah Aceh Merdeka deungon politik jih meunoe tacok peujuang, ilôn kuteurimong. Tapi jangan melecehkan ulama, nyan agai. Hai meuho, lôn rasa droeneuh ka salah arah tuju. Lôn pikir kan payah beutapahami bersama kan. Pakon uroe nyoe Abon hai ka lôn ureueng nyoe. Peue nyang ka jih that-that teuma ngon Fadlun. Na masalah seubeutôi jih. Peukara peujuang Aceh Merdeka peue sidroe Fadlun nyang peugah haba Aceh Merdeka dum igob malah tagabong lom, tagabong lom. Tapi nyang ka jeuet keu peusoalan uroe nyoe, keutika ulama-ulama Aceh nyoe dihina deungon bahasa-bahasa. Bang Saipul, bateri Bang Saipul ka geutreun. Allah Rabbi. Kupikir Allah Rabbi. Peue neupeutreun? Bah. Pane nyang itreun keudroe, tapi na ureueng peutreun. Pane na ureueng peutreun. Paling-paling na. Mungkin. Ureueng keudroe jih ureueng salah hadap lôn jih meunan. Tak na deh. Ilôn ke baru keuneuk peureumang nyoe. Bang Basri, hampah ada peureumang ureueng ka sajan tanyoe, walau hana 100 persen. Gobnyan na geubantah. Lalu kalon-kalon lah. Karena kalon undang. Bang Haikal, Bang Haikal, nyoe ureueng peutreun na cit-cit dah, nah, Bang. Pane jih meunoe pih meunyoe rum. Dah teumpat masalah lagi. Pane jih meunoe. Oke, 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 Bang. Jih, soe peutreun nyoe? Jroh, assalamualaikum. Na ureueng peutreun nyoe, kon lôn treun nah. Oke, lanjut. Soe peutreun, Bang? Kon nyan hana payah tapersoalkan, soe. Meunoe, meunoe, meunoe. Udah lé karutan. Meunoe Aceh Bersama, pakon kamoe meupeugah bak droe keuh? Karena kamoe menganggap droe keuh mantong ngon dan ureueng Aceh. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, Polim. Polim, ilôn ngon Polim hana meurusan dan Polim hana peue, ilôn ka lôn tu'oh Polim dan ka lôn turi Polim. Nyoe Teungku NZR nyoe putra na permasalahan ngon lôn. Sini jelaskan. Ateueh nama, bacut beuh, bacut beuh. Ateueh nama nyang meurusan ngon ulama, mandum na meurusan. Hana meudaleh ngon Polim, hana meudaleh ngon Bang Saipul. Hana meudaleh nyan. Hana meurusan nyan ngon ureueng nyoe, ureueng jih hana. Ateueh nama ureueng Aceh mandum meurusan. Nyang caci ulama bui, nyang peukafé ulama bui. Nyang gai bacut. Ku ka payah urusan awak kah, ka phe ulama. Nyang ka bantah di lé kah, ka peudong di lé kah. Nyang ka boh nan Aceh beusama lom. Oh, nang dek ka po awak kah, hana payah tatanggapi. Nyan na haba neumantong kan. Hana itamong lam seunarai dan neuteubiet statement. Hai awak kah. Nyoe awak kah. Nyan nan NR bèk meunan jih peugah. Hai, tanyoe nyoe untuk tapeutupat masalah, jadi kan hana payah deungon kata-kata. Jadi bèk até kap tanyoe tapeudeuh tanyoe tayue jih, meunyoe salah. Ha, jadi meunoe, nyoe tateupeue meusti lagèe awak nyoe, pak oh na jeru lom, pak soe jeuet treun sidroe pih jeru. Jadi, Peutrön lôn mantong, Boh. Ha, peutrön lôn. Sidroe keumeunyoe giliran bela ulama, lagèe treun laju. abang, teungoh hibang nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Putra, apa kabar, Ru? Saleuem keu ureueng droeneuh, saleuem nyang mulia, kan? Bandum lam donya, peue nyang na yue ureueng, kan? Jadi, tanyoe tapeugah haba Teungku meutuah, kan? Nyoe awak droeneuh nyang lôn simak-simak, nyoe ka saboh lé tanyoe, teuneuk bak rumoh gob watèe ipeutreun kiban. Nyan jadi lôn rasa, kan? Teuneuk peugah bak rumoh gob model peutreun-peutreun ureueng, teuh tajak lam rumoh nyoe pih lagèe nyan cit. Maka jih tapeugah, bèk takheun keu gob, rot keudroe teuk. Nyan ban. Ka? Teuneuk lam rumoh gob, ka? Teupeutreun lagèe nyan gob. Berarti droeneuh kiban teupeutreun gob, meunan cit ka lheueh peutoba pluek ka nanti. Lheueh nyan hana meungaku lom, lagèe pancuri lé cu hana meungaku lom. Nyan ban ka model ureueng Aceh. Lheueh nyan tapeugah droe teuh peumbela ulama, peunggarang kitab, buet teumeunak. Galak ureueng ka teumeunak lé. Peugah droe peumbela agama, peumbela ulama. Man nyan model-model jeuet tapeugah nanggroe teuh. Ureueng peumbela ulama sopan geupeugah haba na santôn. Nyan geukheun peumbela ulama. Nyoe meuseu lagèe nyoe droe peugah peumbela ulama. Tadeungoe haba, buet teumeunak ureueng. Pane na nyang meunan jih, ka? Oh, na salah tanyoe, tapeugah, tapeurbaiki lagèe Teungku Akmal peugah meunoe, Polem peugah. Pane na cara jih meunan, meunan cit lôn. Oh, nyang salah neupeugah lé awak droeneuh pat salah. Bèk nyang deuh salah gob. Ureueng korupsi gob nyang salah. Nyang keu nyan buet. Pane na meunan jih tanyoe bansa itu. Nyoe beutôi that nyang Polem. Ka iji nyang beutôi-beutôi tapeugah. Nyan ban. Cuma nyang lôn tanyong bak Polem, ureueng sidroe ka peugah peumbela ulama, bahasa geuteumeunak, lé ma pak ma jeuet lagèe nyan? Jih lôn tanyong. Jeuet, jeuet, jeuet. Kiban han jeuet. Jeuet. Kiban han jeuet. Kon ka jeuet jih neutanyong ka? Jeuet, jeuet, ka jeuet. Nyoe awak droeneuh kan. Hai Cik Ru, hai Cik Ru, hai Cik Ru, neupeuleueh mi lé kan. Peugah apa nyang keu jeuet nyan nyoe lagèe nyoe model. Tengah, bak. Kai peutreun lom. Nyang teuk geupeugah peutreun. Itanyoe rum nyoe kan hana nyang peutreun-peutreun, geutreun keudroe. Peue nyoe rum jih ideh. Model peutreun-peutreun. Hana nyang treun keudroe nyan. Hana bèk meudaleh-daleh, bèk enteuk nyang bangun framing ipeutreun. Ah, nanti framing peugah ipeutreun. Peutreun maruah nyan. Treun keudroe. Nyang ka jeuet bak siblah Cik Ru, ya, keudeh bak siblah, peugah ideh lôn ipeutreun tanyoe saat ku berdebat. Hai ikoh argumen droeneuh. Meunan peugah ideh. Jadi Bang Basri Hitam, tambahan bacut. Bang Basri Hitam, Aceh Bersama Terjaga. Kamoe aneuk bansa hana meuteurima lagèe statement-statement, lagèe statement-statement, Bang Fadlun peugah. Kamoe hana meuteurima. Kon dayah jeuet nyan. Nan teupeu apui nyang racôn lam dayah droe nyan. Dayah nyan kan kon dayah jeuet nyan. Nan teupeu apui nyang racôn lam dayah droe nyan. Dayah nyan kan kon dayah jeuet nyan. Nan teupeu apui nyang racôn lam dayah droe nyan. Meunoe, soe nyoe nyang jih lôn? Ilôn kan hantom kuberdebat. Ngon soe mantong hantom kuberdebat. Cuma ngon si ôn poto nyan, seolah-olah kan, nyoe lôn mangat takheun nyoe keudeh kan, ka ngon mangat takheun nyoe keudeh dekat that-that. Seperti jih ngon gara-gara poto si ôn nyan sagai. Kan? Oh, ya, ilôn hantom kumeuruek saboh pih ngon nyan. Ya, kon ngon nyan mantong ilôn, ngon ureueng laén mantong pih boh kumeudawa-dawa. Nyan, bah. Kan teubeutôi droe meunoe tanyoe teudidak jih. Geutanyoe kan hana jeuet, hana tabela dan hana tapeurunoe adoe ataupun hana tabela ureueng nyoe, tapi bèk jeuet keu peundukung awaknyan. Meunan Bang Basri. Jadi, droeneuh kan na akses dan jeuet neupeuingat. Meunan bang, nyan beutôi lagèe droen peugah. Ilôn kon peundukung gobnyan. Ya kan? Cuman keunan lôn peugah sabe, lôn hana galak lôn nyang cukéh-cukéh nan ulama. Memang hana galak lôn, wah, nyang lagèe meunan. Nyan meunyoe ka tapeugah teuntang hai nyan, nyan teuk beungèh bansa Aceh keunoe. Walaupun bansa Aceh sendiri uroe nyoe, seumayang, teulat-teulat. Tapi meunyoe nyan tabahas, walaupun jeuet keu karu teuna teuh walaupun. Ada jeuet bèk lé, han cit geudeungoe. Hanya rot likot lagèe haba Abang Haikal peugah uroe nyoe. Di lôn sampai jeuet rot likot. Jadi lagèe haba nyan cit, oh nyan Abang Haikal ka lheueh berdebat. Lagèe haba nyan cit. Jadi ureueng lagèe nyan tinggai tamita mantong soe salah sidroe nyang ék pingat geuh nyan. Nyan teungoh tamita. Meunyoe bit cit han ék tapingat lagèe meunan ka keuh. Tamita cara lom teuk kiban nyang mungken. Cik Ro nyan itreun keudroe nyan. Ha? Cik Ro nyan itreun keudroe nyan, lé nyan ipliweng. Bèk meudaleh-daleh nteuk. Hana soe tapeuingat ureueng lagèe Abang Basri. Nyoe nyang kamoe keuneuk tanyong sibagoe aneuk bansa, soe beuliau nyan? Peue tujuan gobnyan? Soe angke gobnyan? Nyan nyang peureulèe taneuk tanyong. Urusan deungon geuba haba keumeurdekaan, haba peujuangan, peukara peugah peujuang, peugah aju. Nyang bèk geucaci ulama, meunan kamoe hana meuteurimong nyan. Nyang bèk geupeukafé ulama, ulama nyang titôh Pancasila, geupeukafé lé ureueng nyan, kamoe hana meuteurimong nyan. Hana meuteurimong, kamoe aneuk bansa, seulaku mantong lam nanggroe, haba gobnyan nyang di luwa kamoe hana meuteurimong. Meunan lagèe bacut Bang Basri nyang toe ngon droeneuh. Aceh Beusama nyang toe ngon ureueng droeneuh. Lôn seubeutôi jih kuturi gobnyan baroesa, kuturi gobnyan. Watèe dalam peujuangan lôn hana lôn turi gobnyan. Ka, jadi soe angke gobnyan peubuet hana lôn peubuet. Ha, nyang kutu'oh pih bahasa-bahasa gobnyan seulama gobnyan geupeugah TikTok. Ha, sigohlom geupeugah TikTok nyan na meurumpok ngon lôn sigoe. Geuwoe idéh di Jakarta. Meurumpok masa nyan ureueng-ureueng padub-padub droe lah ureueng inoe. Ha, bandong peutoe beuseun. Nyang keunan. Ha, ka meuturi that meudeh. Ha, ka meuturi that lagèe meuturi geutanyoe inoe dalam TikTok nyan. Teuma ilôn pernah meurumpok ngon gobnyan sigoe dua goe. Engkai gobnyan meuturi. Ka meuturi saboh peujuangan, ka meuturi mangat takheun jeuet keureuja saban hana.